Ya nos ha pasado de todo, anteriormente nos ha tocado trabajar hasta en mis primeras eventos, hasta en unas bajadas de río, no hombre, eso está, sí, cómo no. ¿Qué tal amigos? Muy buenas noches amigos de Martínez Digital TV. En esta ocasión tenemos la primicia de tener con nosotros, mucha atención, ya lo han de identificar a nuestro amigo Jesús Vera. Buenas noches amigo. Hola, ¿qué tal? Buenas noches a toda la audiencia de Martínez Digital. Un gusto poderlos saludar a todos ustedes, gracias. Y bueno, pues presentándose con su sonido. Lucky Star para servirles a todos ustedes, Chuchito Vera. Mejor conocido y de cariño, ¿verdad? Sí, así es, un saludo. Y bien, pues vamos a conocer, queremos conocer su trayectoria, don Chuchito. ¿Le puedo decir así? Claro que sí. Perfecto. Platíquenos sobre los inicios. ¿Cómo es que surge esta inquietud por pues llevar el género del sonidero? Cuéntenos desde cuándo le empezó a agradar, cómo es que dice un día, ¿sabes qué? Pues yo quiero mi sonido. Mira, yo creo que el volverme sonidero fue causa de que yo me fui a Estados Unidos y me vendieron un audio para sonido, pero yo en realidad soy músico, o sea, yo me dedico más anteriormente pues a cantar en los camiones, ¿no? Y me gustaba más la onda como de poder cantar en los grupos. Entonces, pues como me vendieron lo del sonido, pues ni modo, pues tuve que aprender a trabajar en lo del sonido, pero mi trabajo era más como que de lo grupero. Un artista, vaya. Pues no un artista, pero sí más o menos como que andar un poquito más en la onda gruperona que en lo sonidero. Y bueno, ¿en qué año más o menos fue que inicia en el género musical? Pues mira, yo viajo a los Estados Unidos en 1999. Estoy 2 años en Nueva York y compro el equipo. Yo regreso a trabajar a México, trabajo 2 años como sonido Lucky Star. Estamos hablando, imagínate, de hace cerca de 21 años que pasó eso. Entonces, entre que tardé 3 años en Las Vegas, 2 años en Nueva York, pues ya le sumamos a eso. Son cerca de 16 años continuos que estamos con Lucky Star. Muy bien, qué sorprendente. Y bueno, el que tenga que irse a Estados Unidos, la verdad siempre, pues uno buscando mejorar la calidad de vida, cuéntanos por qué decide precisamente también irse. Bueno, tal vez pude haber hecho muchas cosas aquí en México, ¿no? Yo creo que a mí es más que yo me tuve que ir porque pues se me dio la oportunidad. Pero he visto o he aprendido durante muchas temporadas que tal vez pude haberme endrogado. El problema es que nosotros pues en la familia éramos bastante pobres como para podernos endrogar o un préstamo, ¿no? Donde hubiésemos podido haber sacado para un equipo, comprarnos un equipo. Entonces pues era más fácil como que irme a Estados Unidos y comprar el equipo y ya empezar a trabajar. Empieza Lucky Star. ¿Por qué este nombre? Lucky Star porque pues en un principio lo vimos en una pelea de box, pero después nos dimos cuenta que ensayando, haciendo los loops, los sellos, las repeticiones del nombre, se nos acomodó bastante a lo que yo quería, ¿no? Era como Lucky Star. Entonces nos agradaba el modo en cómo eran las repeticiones del sello y es así que se nos quedó el nombre. Muy bien. Y además, pues, conocido como el Señor de las Mil Voces. Cuéntenos de dónde surge también pues, apodo o seudónimo. Claro, el de las 1000 voces pues fue una burla, ¿no? La gente, por ejemplo, empezaba como que empezar pues yo creo que salió por la necesidad, ¿no? De trabajo, porque ya tenía yo un equipo que compro en Estados Unidos y porque, por ejemplo, ahora ya tienes el equipo, ahora ya te gastaste todo el dinero en un equipo y ahora ¿qué vas a hacer? Pues tienes que empezar a trabajar, ¿no? Entonces yo decía, bueno, ¿cómo por ejemplo les funcionan a los sonidos de renombre? Y entonces empecé a quererlos imitar a todos ellos. Por ejemplo, le vi a César y todo listo. Cuando empezaba a trabajar, empezaba como a hacer las mismas frases. O de todo el mundo repite siempre lo mismo, ¿no? César era como, todo listo, buenas noches, jóvenes. Y le hacía algo así, ¿no? Pero cambiaba y utilizaba solamente la voz. Entonces, pues era así algo, que yo quería ver qué parte de los sonidos era la que les funcionaba. Por ejemplo, cada uno tiene un tonito, algo muy, muy bien que les ayuda
a ser exitosos. Entonces yo quería encontrar esa parte del éxito de ellos. Por eso surgieron lo de las vocecitas. Antes de la pandemia sabemos que usted estuvo de gira por la Unión Americana. Platíquenos acerca de estas actividades. Sí, mira, creo que tuvimos la oportunidad de que nos invitaran. Yo creo que fue una muy buena elección porque tal vez, por ejemplo, ahorita que ya llegué, aunque me quisieran invitar, pues tenemos bastante trabajo, ¿no? Entonces... Cuéntenos qué ofrece Lucky Star para todos sus seguidores. Claro, mira, nosotros estamos ahorita remodelando porque queremos subir el equipo que nos faltaba. Entonces se va a ver muy bien, se escucha muy clarito. Yo intento que no se escuche así tan picoso y es un audio bastante agradable. Yo creo que este equipo le voy a poner 40. Vamos a intentarle poner así ese número. Siento que me agrada. 40 graves, 40 medios, 40 luces, 40 en todo. Es lo que vamos a intentar hacer. Ahorita, por ejemplo, vamos a presentar un escenario de 32 bajos, 32 medios. Pues vamos a conocer un poquito de lo que viene ofreciendo. Claro que sí. Vámonos, allá les enseñamos nuestro pequeño equipo. Y bien, como lo prometimos hace unos segunditos, pues vamos a conocer qué es la parte de su equipo, porque ya nos había mencionado, ¿no? Que toda una maravilla lo que trae. Pues mira, cambiamos en un nuevo sistema italiano, una nueva bocina que compramos ya casi antes de la pandemia, habíamos cambiado ese sistema, por eso va a sonar bastante diferente. Y por ejemplo, los poderes, ¿no? Los cambiamos a Cres 18, que anteriormente manejábamos otra línea. En medios, en agudos y en drivers tenemos lo mismo. 18 Sun, tenemos las balitas y tenemos los 2446 de JBL y es el audio que nosotros estamos manejando, pero te digo, es parte porque nuestro escenario aún, bueno, ahorita regresando de Estados Unidos no hemos más que únicamente cambiado el cableado, ¿no? Es lo único que hemos hecho por ahora. ¿Cuántas personas le acompañan precisamente para montar pues todo esto? Sí, mira, son 12 personas las que trabajan en esto, entre choferes, entre trabajadores, entre los muchachos que pues se ponen las pilas para detallar a Lucky Star. Son 12 trabajadores los que trabajamos aquí. Conmigo 13. Y bueno, pues también están preparados. Lucky Star está preparado para todo, porque a veces las inclemencias del tiempo, como que, híjole, ¿le ha pasado alguna situación con esto del tiempo? Sí, como no, ya nos ha pasado de todo. Anteriormente nos ha tocado trabajar hasta, uno no se lo espera y hasta... En mis primeros eventos, hasta en unas bajadas de río, no, hombre, eso sí está, sí, como no, eso está, créeme que eso es horrible. Y aparte, pues me colgaba, ahorita ya traemos planta de luz propia, ¿no? Pero en ese tiempo me colgaba yo de los postecitos y, no, sí se le sufre, la verdad sí. Y bueno, pues esta es su cabina, sabemos que viene también uniformada, a ver, muéstrenos su... Sí, mira, yo por lo regular cambio de chamarras hasta ahorita. Estamos preparando el nuevo vestuario de Lucky Star. En realidad luego a veces ya no me gusta ponerme tantos vestuarios porque a veces que yo lo de los vestuarios lo hago porque pues a lo mejor parte fundamental ha sido de que la gente me vea. Una cosa es que cotorree y otra cosa es que piensen que soy payaso. O sea, a mí me gusta vestirme de todos modos. Me he vestido de traje, hemos ido de traje, hemos ido elegantes, he ido de botarga. Y bueno, pues en estos tiempos, ¿qué éxitos viene tocando? ¿Qué es lo que más le piden? Pues por lo regular nos piden mucho la huepa, que yo he dejado de trabajar bastante. Hemos intentado comprar discos de colección, pero entre que la generación del huepa se acaba y entre que los quiero volver a mi estilo, como que viene el estira y afloja, ¿no? Lo que pasa es que, por ejemplo, los chavitos que nos siguen con lo del huepa y toda esa onda, lo importante para nosotros es seguir ofreciendo nuestro trabajo y que la gente se divierta como nosotros, haciendo bailar a la gente. Perfecto, pues vámonos al carro a seguir con esta entrevista. Y bueno, pues una maravilla todo lo que va presentando entre el escenario, todo el equipo. La verdad es que sorprendente porque es una labor ardua. También al equipo que lo acompaña a usted para precisamente la colocación de todo este equipo. Sí, mira, nos estamos apenas acostumbrando. Estuvimos platicando con nuestro staff y ustedes pueden apreciar el escenario que nosotros traemos y lo que nosotros estamos ofreciendo. Muchísimas gracias por habernos invitado a esta bonita entrevista. Pues también la recomendación para que los sigan, ¿a dónde pueden seguirlos en redes sociales?
Pues por ahora nosotros únicamente la página fuerte que tenemos es únicamente en Facebook. Estamos como Jesús Vera López, Sonido Lucky Star Oficial. Entonces es la única página que tenemos nosotros para nuestro público. Para que vayan siguiéndolo más. Y bueno, pues también queremos pedirle un saludo muy especial a los seguidores de Martínez Digital TV, por favor. Claro que sí, no se les olvide darle like, suscríbanse a Martínez Digital TV, Chuchito Vera lo recomienda. Lucky Star. Muchísimas gracias, yo soy Karen Mena y también agradecemos que hayan seguido parte de esta entrevista. Se viene mucho más y bueno, pues enhorabuena, mucho éxito. Gracias, cuídense mucho.